Il faisait nuit, mais le ciel était vide. Pas une lueur. Pas une étoile. Et surtout, plus de lune. Le vieux tambour ne battait plus. Les chiens n'osaient pas aboyer. Même les bébés dormaient les yeux ouverts. Comme s'ils savaient. Quelque chose s'était envolé. Le ciel ressemblait à une page effacée. Le village entier retenait son souffle. Une femme laissa tomber une calebasse. L'eau s'écrasa dans la poussière. Même l'écho sembla hésiter, avant de disparaître. Un ancien leva les yeux et murmura, « La lune est partie. » Mais personne ne comprenait. Où va la lune quand elle n'est plus là? Les coqs se turent. Le feu devint timide. La nuit, trop longue. Certains disaient que c'était un mauvais présage. D'autres pensaient que les esprits anciens réclamaient une offrande. On consulta les coris. On tourna les feuilles d'oracle. On murmura aux pierres sacrées. Mais aucune réponse. Seule une fillette osa poser la question à voix haute, « Est-ce qu'on a oublié de lui parler, à la lune ?» Alors le silence devint plus lourd encore. Comme un ventre tendu avant les larmes. Le chef du village fit éteindre tous les feux et dit, « Si la lune est fâchée, qu'elle nous voit tels que nous sommes, dans le noir, et dans l'attente. » Et c'est ainsi que, pour la première fois depuis 100 saisons, le village entier dormit sans lumière. Mais Kofi, lui, ne dormit pas. Kofi n'avait jamais parlé. Pas un mot. Même bébé. Mais il écoutait. Plus profondément que quiconque. Il entendait les arbres quand ils bougeaient sans vent. Il entendait les pierres pleurer la nuit. Il entendait la lune. Chaque soir, il lui parlait sans voix. Il posait sa main sur le sol, et la lune lui répondait. Par une lumière douce. Par une ombre sur son mur. Par un rêve qui brillait dans ses paupières fermées. Quand elle disparut, quelque chose en lui se fissura. Kofi ne mangea plus. Ne dormait plus. Restait assis, dos contre le grand baobab. Certains disaient, l'enfant muet devient fou. Mais Kofi savait. Elle n'était pas partie. Elle avait été volée. Et il devait y aller. Il se souvenait du chant de sa mère, au ventre rond. De ses doigts levés vers le ciel en murmurant, « Quand tu ne peux pas parler au monde, parle à la lune. Elle écoute mieux que les hommes. » Kofi se souvenait aussi d'un soir, très lointain. Il avait tendu la main, et une lueur était venue se poser dessus. La lune lui avait fait un clin d'œil. Depuis ce jour, elle était sa seule amie. Alors, quand elle disparut, c'était comme si son cœur avait été volé avec elle. Et dans ce silence, grandit une décision. Il irait là où elle était tombée. Même si c'était là où les vivants ne vont jamais. Sans la lune, tout changea. Les nuits devinrent longues. Les oiseaux de nuit perdirent leur chant. Les rêves des enfants devinrent secs comme la poussière. Plus de contes au coin du feu. Plus de danse. Plus de tambours. Les anciens disaient, quand la lune s'éteint, c'est l'âme du village qui se referme. Une vieille femme se souvint, une fois, il y a longtemps, la lune avait disparu. 3 jours. 3 nuits. Puis elle revint, guidée par une chanson. Une chanson qu'aucun homme ne connaissait. Kofi écoutait. Son cœur battait lentement, comme un tambour oublié. Le ciel lui paraissait plus bas. Le sol plus froid. Les gens, plus lents, plus lourds. Même les rivières ne chantaient plus. Des enfants faisaient des cauchemars éveillés. On retrouva une chèvre couchée dans la boue, les yeux ouverts. Les femmes arrêtèrent de tresser les paniers. Les hommes, de tailler les calebasses. Le village tout entier respirait moins fort. Alors, un soir, il se leva. Sans dire un mot. Sans regarder derrière. Et marcha vers la colline du vent. Il ne prit ni bâton, ni torche. Juste une pierre.
Et un souvenir. La nuit tomba d'un seul coup, comme une natte qu'on étend. Kofi, déjà en chemin, s'assit au pied d'un arbre. Le sommeil le prit, sans qu'il le veuille. Et il rêva. Dans son rêve, il flottait entre deux mondes. Le ciel et la terre. Entre les racines et les étoiles. Un être apparut. Ni homme, ni femme. Ni ancien, ni enfant. Son visage changeait, comme l'eau. Et sa voix, était celle de sa mère. Puis de la lune. Puis, de lui-même. Pourquoi cherches-tu la lumière, petit cœur? Kofi voulut répondre. Mais même dans le rêve, il n'avait pas de voix. Alors il posa sa main sur sa poitrine. Et montra le ciel. Vide. L'être acquiesça, la lumière n'est jamais loin. Mais seuls ceux qui marchent sans certitude, peuvent la faire revenir. Puis l'être disparut. Et Kofi, se réveilla. Le cœur clair. Les pieds prêts. Et il reprit la route. La colline du vent, c'est là que les anciens vont mourir. Là que les tambours naissent. Là que les voix deviennent racines. Kofi grimpa. Le sable brûlait ses pieds. Les ronces griffaient ses jambes. Mais il avançait. Le vent chantait maintenant. Pas un chant d'homme. Un chant de pierre. De cendre. De mémoire. Une voix l'appelait. Pas une voix humaine. Pas une voix connue. Quelque chose, entre le souffle, et le souvenir. Il grimpa. Et la nuit s'épaissit. Il ne voyait plus rien. Même ses mains, avaient disparu. Mais alors, une lumière. Faible. Tremblante. Il leva les yeux. Et vit la jarre. Une grande jarre de feu. Et dedans, roulée sur elle-même, la lune. Pâle. Apeurée. Autour d'elle, les hyènes. Elle parlait, qu'elle reste ici. Nous serons les reines de la nuit. Qu'elle oublie les hommes. Qu'elle soit à nous. Qu'on enferme à jamais. Que les hommes rampent sans rêve. Qu'ils oublient comment briller. Kofi trembla. Il n'avait ni arme, ni voix. Mais il avait, la mémoire. Celle des chants de sa mère. Celle des nuits d'avant. Celle des promesses murmurées au ciel. Alors, il se coucha au sol. Et pleura sans larmes. Il ferma les yeux. Et entendit, les tambours lointains. Ceux qui battent dans les entrailles de la terre. Et il sut ce qu'il devait faire. Il ferma les yeux. Et posa ses mains sur le sol. Comme il faisait, enfant. Il écouta. Et lentement, un son. Faible. Une note. Puis une autre. Sa bouche s'ouvrit. Et la voix vint. Pas sa voix. Une voix plus ancienne. Plus vaste. La voix du monde. Les hyènes s'arrêtèrent. Le feu dansait. La jarre tremblait. Kofi chanta. Le vent se leva. Les pierres vibrèrent. Les ancêtres ouvrirent les yeux. Un éclair fendit le ciel. Et la jarre éclata. La lune s'envola. Libre. Lente. Majestueuse. Elle monta, et le ciel s'ouvrit. Les tambours battirent. Les étoiles revinrent. Et dans le village, les enfants rêvèrent à nouveau. Kofi descendit. Ses pieds saignaient. Mais ses yeux brillaient. Personne ne comprit. Mais tout le monde ressentit. Et cette nuit-là, dans le sommeil de sa mère, un chant. Un chant sans mots. Et le vent souffla, l'enfant sans voix, a rendu la lumière au monde. La lune dansait au-dessus du village. Son reflet caressait les toits. Les arbres frémissaient comme des tambours silencieux. Un enfant tendit les bras vers le ciel.
Une vieille femme sourit, et se remit à tresser. Un jeune garçon reprit la flûte qu'il avait abandonnée. Les femmes chantèrent. Les hommes battirent des mains. Le feu fut rallumé. Mais la lune brillait plus fort que les flammes. Kofi, lui, resta en retrait. Ses yeux dansaient avec la lumière. Il sentit une main. Sa mère. Elle ne parla pas. Elle s'assit à côté de lui. Et tous deux regardèrent la lune. Et dans leur silence, une paix nouvelle. C'était une nuit calme. La lune était haute et ronde. Kofi, bébé, ne dormait pas. Il fixait le ciel avec des yeux trop vastes. Sa mère chantait, « Petite lune, veille sur lui ». Soudain, un rail de lumière glissa sur la peau de Kofi. Il tendit la main. Et la lumière dansa au bout de ses doigts. Comme un jeu. Comme une promesse. Sa mère sourit, « Il t'a reconnu ». Depuis ce soir-là, chaque nuit, la lune revenait. Toujours au même endroit. Toujours au même moment. Et dans le silence de Kofi, elle déposait ses histoires. Aujourd'hui encore, quand un enfant regarde la lune, quelque chose se passe. Un frisson. Un rêve. Une idée sans mots. Certains y voient un visage. D'autres, un tambour. D'autres encore, un bateau. Mais tous sentent qu'elle écoute. La lune, ce n'est pas qu'un astre. C'est un secret qu'on peut dire tout bas. C'est une oreille dans le ciel. Un miroir dans la nuit. Et parfois, dans le silence, on jurerait qu'elle répond. Continue de parler, petit cœur. Continue de chanter, petite âme. Je suis là. Cette nuit-là, bien après que tous les feux furent éteints, un vent léger passa entre les huttes. Il souleva les voiles de coton. Effleura les joues des enfants. Et s'attarda sur les paupières de ceux qui rêvaient encore. La lune, haute dans le ciel revenu, soupira doucement. Et dans ce souffle, une voix. Douce. Infiniment calme. Petits êtres de poussière et de lumière? Je suis toujours là. Quand vous avez peur. Quand vous doutez. Quand vous cherchez, sans trouver. Parlez-moi. Même sans mots. Je vous entends. Quand votre cœur tremble, je l'entoure. Quand vos yeux pleurent, je reflète vos larmes. Je suis ce silence qui vous comprend. Ce miroir sans jugement. Et tant que vous lèverez les yeux, je serai là. Alors dors, petit cœur. Et rêve. Demain, la lumière reviendra encore. Et vous? Quand avez-vous parlé à la lune, pour la dernière fois? Quelque chose se passe. Un frisson. Un rêve. Une idée sans mots. Certains y voient un visage. D'autres, un tambour. D'autres encore, un bateau. Mais tous sentent qu'elle écoute. La lune, ce n'est pas qu'un astre. C'est un secret qu'on peut dire tout bas. C'est une oreille dans le ciel. Un miroir dans la nuit. Et parfois, dans le silence, on jurerait qu'elle répond. Continue de parler, petit cœur. Continue de chanter, petite âme. Je suis là. Cette nuit-là, bien après que tous les feux furent éteints, un vent léger passa entre les huttes. Il souleva les voiles de coton. Effleura les joues des enfants. Et s'attarda sur les paupières de ceux qui rêvaient encore. La lune, haute dans le ciel revenu, soupira doucement. Et dans ce souffle, une voix. Douce. Infiniment calme. Petits êtres de poussière et de lumière? Je suis toujours là. Quand vous avez peur. Quand vous doutez. Quand vous cherchez, sans trouver. Parlez-moi. Même sans mots. Je vous entends. Quand votre cœur tremble, je l'entoure. Quand vos yeux pleurent, je reflète vos larmes.
Je suis ce silence qui vous comprend. Ce miroir sans jugement. Et tant que vous lèverez les yeux, je serai là. Alors dors, petit cœur. Et rêve. Demain, la lumière reviendra encore. Et vous? Quand avez-vous parlé à la lune, pour la dernière fois?